Ног ахуыры азы ӕрбалӕуды рӕстӕджы фыццӕгӕм сентябры республикӕйы разамынад афтӕ хицауады бӕрнон кусджытӕ вӕййынц республикӕйы скъолаты. Сӕ бацыды нысан канд ног ахуыры азы цытӕн раарфӕ кӕнын нӕ вӕййы скъоладзаутӕм ахуыргӕнджытӕн, фӕлӕ цы скъолаты вӕййынц, уыдон куыд цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ, уый бабӕрӕг кӕнын дӕр. Фыццӕгӕм сентябры мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь уыд Дзауы скъола-интернаты. Арфӕ кӕнын абоны бӕрӕгбонӕн, сагӕй дӕр абон стыр бӕрӕгбон у. Куыд Ирыстоны хофтӕ Уырысы зӕххыл дӕр ӕмӕ ма бирӕ бӕстӕтӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ ахуырзаутӕ фыццаг къахсӕфтӕ саразын райдайын сӕ ахуыры къӕпхӕнтӕн, сӕ сӕрды фӕндагыл ӕмӕ уый у бӕрӕгбон. Арфӕ кӕнын ныййарджытӕн, кӕсытӕ босӕттӕ кодтой ахӕм рӕсугъд хъӕбултӕ ӕмӕ сӕ ӕрбакодтой скъоламӕ, цӕмӕй сахуыры фӕндаг рӕсугъдӕй дарддӕр кӕной. Бузныг зӕгъын ахуыргӕнджытӕн, кӕсытӕ бирӕ азты дӕргъы сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ хӕлӕг кодтой ӕмӕ сӕ нӕ хӕлӕг кӕнджысты, цӕмӕй нӕ чысыл ахуырдзаутӕ бӕрзонд ӕмвӕзады зонындзинӕдтӕ райсой ӕмӕ Ирыстонӕн уый сагӕй дӕр рӕсугъд фӕлтӕр, аккаг фӕлтӕр. Сомбон уыдон хъуамӕ уой иуылдӕр чи президент, чи инженер, чи министр, да, чи тыхон структурӕты кусджытӕ, ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Арфӕйы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолийы номӕй знон мемӕ уыдис кусӕгон фембӕлд ӕмӕ мын арфӕйы ныхӕстӕ мӕ фӕндиӕгтӕ загъта, цӕмӕй сӕ ӕз абон сымахмӕ фӕхӕццӕ кӕнон. Ӕмӕ мын йӕ номӕй арфӕ кӕнын, йӕхӕдӕг дӕр ацыдис Къуыдаргоммӕ Къуайсайы скъоламӕ, цӕмӕй сын раарфӕ кӕнон нӕ чысыл ахуырдзаутӕн. Стыр зӕрдиаг арфӕтӕ кодта ӕмӕ мын ныфс бавӕрдта, ныфсы ныхӕстӕ загъта. Тагъд рӕстӕджы Хуысы рӕсугъд скъолайӕн йӕ дыккаг уӕлвзыг Шолчак ӕрсӕвджени сымбӕлон ӕгъдауӕй. Фӕстаг рӕстӕджы горӕт ӕмӕ районты фӕндӕгтыл фӕтыхджындӕр сты профилактикон рейдон мадзӕлттӕ автоинспекцийы управлени, патрулон-постон службӕ, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕмӕ криминалон милицийы тагъд архайды къорды хайадистӕй. Ацы ӕмкусджытӕн фенӕн вӕййы куыд стационарон постыты, афтӕ автотранспорт змӕлынад бирӕ кӕм у, ахӕм бынӕтты, суткӕй кӕцыфӕнды афон дӕр. Бирӕ фӕткхалӕн цаутӕ раргом ӕрцӕуы, уыдонӕн ӕвдисӕ вӕййынц пресс-службӕйы кусджытӕ дӕр. Кӕмӕндӕр йӕ машинӕйы гӕххӕттытӕ хӕдзар аззадысты, йӕ машинӕ ӕнӕмбӕлон бынаты ӕрурӕдта, уыдон шофырӕн ӕмӕ искӕй цардӕн дӕр тӕссаг не сты. Фӕлӕ ма ӕвдисӕн уыдыстӕм ахӕм цаутӕн дӕр ӕмӕ ахӕмтӕй та фӕзӕгъынц, чи куывта, уый уыдонӕн. Фыццӕгӕм сентябры Дзауы районы Дзомагъгомы фездӕхӕнмӕ хӕстӕг былӕй ахауд рог автомашинӕ. Фӕндагмӕ цы дур ӕртылд, уый талынджы нӕ федта шофыр. Бӕлццӕтты фыццаг раластой Дзауы рынчындонмӕ, уырдыгӕй сӕ тагъд ӕххуыс ӕрхӕццӕ кодта республикон рынчындонмӕ. Ровно дӕр уыдаид иу сахатмӕ рдӕгы размӕ. Мӕнӕ, дам, 8 километры цур машинӕ ахаудта ӕмӕ ацыдыстӕм. Мӕнӕ МЧР базыдтой, МЧС-ӕй ӕххуыстон мӕ хъӕуы, бирӕ, дам, сты сӕфтӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕ раз бацыдыстӕм, ардӕм ма уыдысты дӕлбыл машинӕ, сӕфтӕ уыдысты, сӕхи нӕ зыдтой, сӕ сӕры мӕхстӕ уыдысты хӕццӕ, сӕфтӕ, сӕ сӕры тугтӕ калдысты. Уым сын сӕ обработка скодтам. Мӕнӕ размӕ ӕрбацыдысты сывӕрдтам ӕмӕ сӕ горӕтмӕ ӕрвыстам. Травма, я бы сказал, легкой степени. В основном ушибы, переломов нет. Не нуждается в госпитализации, можно амбулаторно пролечиться. Есть сотрясение легкой степени. Особо такого, чтобы можно было госпитализировать, таких показаний нет. Шофыр нозтджын нӕ уыд, фӕлӕ ӕрцыд фыдбылыз. Ӕхсӕвыгон фӕндагыл куы цӕуай, уӕд хъуамӕ уай уӕлдай цырддзастдӕр. Гӕнӕн уыд, ӕмӕ машинӕ ахаудаид цӕугӕдонмӕ дӕр. Ӕртыккӕгӕм сентябры Цхинвалы районы рейдон мадзӕлтты рӕстӕджы урӕд ӕрцыд цалдӕр автомашинӕ. Сӕ шофыртӕ уыдысты нозтджын. Мӕнӕ ацы уӕзласӕн автомашинӕйы шофыр дӕр. Ахӕм уӕззау автотранспорт ӕрвонгӕй дӕр ӕнцон сгӕрӕн нӕу ӕмӕ нозтджынӕй дӕр ӕнцон кӕцӕй уыдзӕн. Уӕлдайдӕр ма йӕ уӕлӕ тъунтӕ уӕз куы уӕд. Рейдон куысты рӕстӕджы нӕм изӕрырдӕм ӕрбадзырдтой Цхинвал-Дзау автотрансы микрорайон Цӕгаттаджы цур ӕрцыд стыр автоавари. Дыууӕ рог автомашинӕ сӕмбӕлдысты кӕрӕдзийыл ӕмӕ та ацыдыстӕм уырдӕм. Ахӕм рӕстӕджы адӕм кӕрӕдзи фӕфӕрсынц, исчи дзы исты кодта, махӕн дӕр нӕ фыццаг фарстой уӕд. Уды зиан дзы не рцыд. Бынат уыдысты мидхъуыддӕгты министр, министрады бӕрнон кусджытӕ, генералон прокурор, уӕлвӕткон уавӕрты министр, слестгӕнджытӕ, автоинспекцийы. Зылынджын чи цӕуы, уыцы шофыр цыд Дзауырдыгӕй нозтджынӕй, бӕлццон дӕр ма вӕрдта Гуфтайы хъӕуы. Иннӕ машинӕйы та уыдысты ӕвзонг бинонтӕ Пятигорскӕй. Дӕ бинонтимӕ цӕуыс ӕмӕ дыл чидӕр машинӕ комкоммӕ батардта, чи зоны исчи зӕгъа, зӕгъгӕ, нозтджынӕй посты сӕрты куыд рахызт. Раирвӕзы дзы, уымӕн ӕмӕ транспорт бирӕ кӕм змӕлы, уым алкӕцы машинӕйӕн нӕй уромӕн, ӕххӕсгӕ дӕр сыл нӕ кӕндзынӕ. Ахӕм бынӕттӕ куы уромай алы машинӕйы, уӕд сӕдӕйӕ дӕр ахиздзысты ӕмӕ дзы сӕвзӕры пробкӕ. Машинӕйы цыд та зӕрдӕхсайгӕ куы вӕййы, уӕд ӕй сургӕ дӕр акӕндзынӕ ӕмӕ искӕмӕ дзургӕ дӕр. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ алы шофыр дӕр йӕхӕдӕг хъуамӕ хъуыды кӕна йӕ архайдыл. Адӕймаджы уӕхсчытыл нӕдӕр нас ис, нӕдӕр харбыз, сӕр хуыйны ӕмӕ сӕры мидӕг та магъз вӕййы. Фыдбылызы чи бахауд, уыдон абон дӕр сты рынчындоны. Ацы цау куы рцыд, уӕд ма бынаты урӕд ӕрцыд «Газель» автомашинӕ. Бӕлццӕттӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Шофыр дӕр та уыд нозтджын, уый та рацыд Залдайы хъӕуырдыгӕй. Шофыртӕ дӕр арӕх фӕхъаст кӕнынц, зӕгъгӕ, горӕты уынгты цӕугӕйӕ бӕлӕсты къалиутӕй нӕ зынынц фӕндагыл цӕуыны нысӕнттӕ. Ацы проблемӕ иуварс цӕуы, ацы бонты сӕ лыг кӕнынц горӕты коммуналон службӕйы кусджытӕ. Бирӕ ран кондӕй баззадысты зӕронд нысӕнттӕ дӕр, бирӕ бынӕтты та раст конд не рцыдысты. Дзырдӕн зӕгъӕм, Зары хъӕу конд ӕрцыд рынчындоны нысан, республикон рынчындоны раз та медицинон пункты нысан. Адон чи кодта, уый бындз ӕмӕ пыл дӕр хадахо хицӕн кӕна кӕрӕдзийӕ. Лӕууынц цалдӕр азы, сӕ кой кӕнынц, фӕлӕ сӕ чи фӕива, уый нӕй. Кӕнӕ, чи зоны, ацы нысӕнттӕ фӕивыны тыххӕй фарст парламенты сессимӕ хъӕуы рахӕссын, йе та президенты указ. Бирӕтӕ ма фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, горӕты уынгты нӕй гӕнӕн тагъддӕр сындӕггӕнӕнтӕ аразын. Уымӕ лежачий полицейскийтӕ кӕй хонынц, хъӕуы дзы ӕмӕ дзы хъӕудзӕн ноджыдӕр бирӕ рӕтты, цалынмӕ шофырты фылдӕр хай куыд ӕмбӕлы, афтӕ сахуыр скъӕрын, уӕдмӕ. Дӕ азмӕ у ӕви фылдӕр, уый сӕхицӕй кӕнгӕ у. Фӕлӕ адоны дӕр аразын хъӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ, стандарт ӕмӕ нормӕтӕм гӕсгӕ. Кӕннод исчи йӕ зӕронд мады октябры уынгыл куы фӕцӕйласа, уӕд ын кӕд ацы къуылдымтыл гӕпгӕнгӕ машинӕ нӕ рахауа, уӕддӕр ын йӕ аразгӕ дӕндӕгтӕ машинӕйы пъолмӕ нӕмӕнгӕй ӕрхаудзысты. Ис ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ дзы нысӕнттӕ нӕй. Бынӕттон цӕрджытӕ зонынц, тагъд ӕххуыс кӕм ис, уый, фӕлӕ ӕцӕгӕлон ӕнӕзонгӕ адӕймаг не ссардзӕн. Раджы дзы уыдис, фӕлӕ абон тагъд ӕххуыс агъуыст у ӕви Гнугъы колхозы къантора, уый бӕрӕг нӕу, ӕдде бакӕсгӕ. Стӕй дзы нысан куы уа, уӕд фӕндагыл цӕуӕг машинӕйӕ цыд хъуамӕ ӕрсындӕг кӕна, цӕмӕй кӕртӕй цы тагъд ӕххуысы машинӕ рахиза, уый ма бахъыгдара. Шофыртӕй къаддӕр нӕ халынц фӕтк фистӕгӕй цӕуджытӕ. Кӕуылты дӕ фӕнды, ууыл та гӕпп кӕн, газоны сӕрты ӕрбасӕррӕтт кӕн. Бирӕ рӕтты тынг хорз дӕр зынынц фистӕгӕй цӕуыны нысӕнттӕ зебратӕ. Бирӕ раз сӕ фӕд дӕр нал зыны. Ӕрӕджы газет уыд иу уац, цыран дзырд цыд юстицийы министрады раз зебрайы тыххӕй. Къӕвдабон дзы иуырдӕм куы хизай, бӕласыл дӕхи скъуырдзынӕ, иннӕрдӕм куы хизай, цъыфы ныссӕтдзынӕ. Раст фыссы уац автор. Автоинспекцийы бӕрнон кусӕг нын куыд загъта, афтӕмӕй зебра нывгонд ӕрцыд ӕмбӕлон бынаты, фӕлӕ тротуармӕ бахизӕнтӕ саразын уыдонмӕ нӕ хауынц. Бирӕ хатт ма машинӕтӕ ӕнӕпълан урӕд баййафынц хӕдзӕртты раз. Автоинспектортӕ хӕдзӕрттӕм сигнал дӕр фӕкӕнынц, дуӕрттӕ дӕр фӕхойынц, фӕлӕ сӕм ничи ракӕсы. Кӕсгӕ ракӕнынц, фӕлӕ сусӕгӕй рудзынгӕмбӕрзӕн аууонӕй, цыма Джызӕл абонӕй хуынкъӕй мидӕмӕ кӕсынц, уыйау. Горӕты дӕргъ зӕгъынц, зӕгъгӕ, у 4 километры, йӕ фӕтӕн 2 километры. 10 минутмӕ дзы кӕдӕмфӕнды дӕр бахӕццӕ уыдзынӕ. Ахъуыды хъӕуы горӕты машинӕтӕ цы тагъдадӕй, скоростӕй цӕуой, ууыл дӕр. Уӕлдӕр загъдгонд проблемӕтӕ цы зӕххыл сты, уый нын фыдӕлтӕй баззад, арендӕйы ист нын никӕмӕй у. Фӕстаг дуджытӕ фӕстагӕттӕ сӕ тугӕй балхӕдтой, ӕмӕ дзы арӕзт цы рцыд, уыдон хъахъхъӕнын хъӕуы. Аразинӕгты та зӕрдӕбынӕй аразын фӕхъӕуы, фӕтк ӕмӕ ӕгъдау та биноныг кӕнын. 9 азы дӕргъы нӕ знаджы нӕмыгдзӕфӕй ничиуал амард ӕмӕ афон у, цӕмӕй кӕрӕдзи фӕндагсӕрдӕн дӕр мауал кӕнӕм. Ацы ныхас комкоммӕ дӕр расыгӕй йӕхи машинӕмӕ чи ппары, уыцы шофыртӕм хауы. Первый числа абон более 90 фылдӕр зафиксированы объявлениетӕ. Уыдонӕй иу 12 нозтджынтӕ, дыууӕ нӕм ис ДТП-тӕ, кӕдон уыдысты иу скоростной режим снарушать кодта, иннӕ дӕр скоростной режим снарушать кодта, фӕлӕ уыди нуӕзтджын адӕймаг. Ӕвдӕттӕ кӕдон ӕндӕр кӕйдӕр дӕр баджиздардтой, фӕлӕ кӕйдӕр бинонтӕ фӕсесӕфтой. Фылдӕр нӕм вӕм байдайы мӕнӕ стъуппытыл ӕрлӕуд, мӕнӕ сырхытыл, красный свет светофор ӕвдон рахизын байдайынц ахӕмтӕ. Документтӕ дӕр бирӕ порядки нӕ бынаты рӕстмӕ нӕ вӕм байдайы, фидӕн нӕ вӕм байдайы, фӕлӕ в основном фылдӕр кусӕм скоростной режимыл ма роскоты ныхмӕ. Расыг адӕймаг руль чи бада, ӕрдын ныхмӕ. Бирӕ йӕ документтӕ хӕдзары баззайын байдайынц, уыдон адӕмы сӕрдӕн уыйас тас не сты, уыдон бамбарын байдӕм ӕддӕр, куыддӕр йӕ штраф дӕр мӕлӕты сты штраф нӕ, фӕлӕ тӕссаг нӕ не сты именно дӕр скоростной режиммӕ, мӕнӕ шы роскытӕ рулыл чи бады, уыдон. Кӕйдӕр сӕрдӕн сты тас, адӕмы бинонтӕн сты тас, уыдон иунӕгӕй ничи фӕтыхуызджын, адӕм иу лимӕ хъуамӕ уыцы хабӕрттыл бакусой ӕмӕ ӕдасӕй раст бос кӕной ацы фӕндӕгтыл. Скъолаты ахуыр кӕнын райдыдтой. Шофертӕй курӕг дӕн, нымӕ иуылдӕр пешеходный переходтӕ иуылдӕр хох не сты, цӕмӕй сабыргай цӕуой скъолайы рӕзтмӕ, адӕм сывӕллӕтты дӕр ягъазой сӕ фӕндагыл. Ис проблемӕтӕ, чи хуымӕтӕджы, чи зындӕр скъуыддзаггӕнӕн, мидхъуыддӕгты министрады бӕрнон кусджытӕ, афтӕ автоинспекцийы разамынад никуы бамбӕхст комкоммӕ эфиртӕй, тымбыл фынгты, круглый стъолтӕ кӕй хонынц, уым хайад райсынӕй, цӕттӕ сты ӕрвылхатт дӕр. Афтӕ фадат ис мыхуыр ӕмӕ ӕндӕр информацион фӕрӕзты кусджытӕн дӕр ахӕм профилактикон рейдты рӕстӕджы хайад райсынмӕ. Транспортӕй дӕр сӕ сифтонг кӕндзыстӕм, куыстӕй дӕр-иу сӕ ракӕндзыстӕм ӕмӕ-иу сӕ сӕ хӕдзӕрттыл дӕр сӕмбӕлын кӕндзыстӕм суткӕй кӕцыфӕнды афон дӕр. Чи зоны, уыдон хуыздӕр феной проблемӕтӕ, цухдзинӕдтӕ, чи зоны сӕм уыдон арфдӕр бавналой ӕмӕ сӕ адӕмы размӕ ирддӕрӕй ӕмбаргӕдӕр хаст ракӕной. Адӕймаг искӕй хӕдзармӕ уазӕгуаты куы бацӕуӕд, фыццаг йӕ цӕст кӕртыл ахӕссы. Нӕхӕдӕг чи зоны, ахӕм нывтӕ уыныныл сахуыр стӕм, фӕлӕ нӕм ӕддӕрдыгӕй чи рцӕуы ӕмӕ горӕтмӕ ӕрбахизӕны арӕзтадон бырӕтты рӕдзӕгъдтӕ чи фены, уый ӕнӕмӕнгӕй зӕгъдзӕн, ацы адӕм сыгъдӕгдзинад никуы федтой, йе та сын бырондон никуы ис. Горӕты алфӕмблай, афтӕ фӕсфӕдрӕтты адӕм кӕм улӕфынц, уыцы бынӕттӕм хъус ӕрдарын ӕмӕ сыгъдӕгдзинадмӕ ӕнӕмӕты цӕстӕй чи кӕсы, уыдонӕй дзуапп ӕрдомын у президенты хӕслӕвӕрдтӕй сӕ иу. Ацы хӕслӕвӕрды фӕдыл цы куыст цӕуы ӕмӕ дарддӕр цы кусдзысты, уый тыххӕй нын горӕты мидхъуыддӕгты управленийы хистӕр фадыгон инспектор Хӕбӕлаты Леван афтӕ загъта. Нӕ горӕты цӕуы тыхджын рӕсугъд хъуыддӕгтӕ, арӕзт цӕуынц театртӕ дӕр, институттӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ам цыдӕриддӕр мусор ӕртымбыл вӕййы, уыдон калынц горӕты ӕрбахизӕны фӕндагы былыл. Мӕ ӕвсы сыгъдӕгдзинадмӕ мах куы ма кӕсӕм нӕхӕдӕг, адӕм дӕр ма кусджытӕ, администрацийы кусджытӕ, милицийы кусджытӕ, уыдонмӕ куы ма бахъуыд кӕнӕм, ӕд сӕ мах бӕсты ничи нӕ бахъуыд кӕнджын сты нӕ сыгъдӕгдзинады. Уый тыххӕй курӕг дӕн ӕз адӕмӕй дӕр, шофыртӕй дӕр, алкӕмӕй дӕр курӕг дӕн, цӕмӕй нӕ сыгъдӕгдзинадмӕ ӕркӕсӕм ӕмӕ ма чъизи кӕнӕм нӕ горӕты ӕрбахизӕн. Ӕрбасӕнӕм байдайынц уазджытӕ, ссарынӕн байдайынц Уӕрӕсейӕ дӕр, фӕсарӕнтӕй дӕр, алкӕцӕй дӕр нӕм ссӕн байдайынц ӕмӕ ахӕм чъизидзинад нӕ горӕты ӕрбахизӕнты куы уыной, уый у тынг зындзинад, тынг хъыгаг у алкӕмӕн дӕр. Уыдис-иу ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр арӕзт, кӕдмӕ-иу ӕрцахстам-иу мах, баурӕдтам-иу, чи-иу баласта, уыдонӕн-иу административон протоколтӕ-иу сарӕзтам-иу судмӕ-иу сӕ арвыстам, дарддӕр дӕр кусдзыстӕм афтӕ. Фӕлӕ адӕмӕй дӕр курӕг стӕм, цӕмӕй кӕд исчи фена, нӕ Самусур колледж фӕндагыл уӕд нӕм-иу разуры горӕты милицӕмӕ, цӕмӕй мах-иу ссӕммӕ сын-иу саразӕм закъонмӕ гӕсгӕ се мбӕлы уыцы хъуыддӕгтӕ. Ивгъуыд алӕвӕрды дзырдтам кӕмдӕрты, куыд горӕты, афтӕ районты дӕр скъолатӕ ӕмӕ сабиты рӕвдауӕндӕттӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц, уый тыххӕй. Ацы фарсты фӕдыл Цхинвалы районы администрацийы ахуырады управленийы хистӕр Лолоты Барис районы скъолаты сӕргълӕуджытӕ сарӕзта сӕрмагонд ӕмбырд ӕмӕ сӕ карзӕй бафӕдзӕхста, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ ӕнӕмӕт цӕстӕй ма кастӕуа. Загъта ма, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг дӕр сӕ кӕй бабӕрӕг кӕны кӕддӕрты ӕмӕ дзы бамбӕлы цухдзинӕдтыл дӕр. Скъолаты директортӕ чидӕртӕ загъта, зӕгъгӕ сын хъахъхъӕнджытӕн кӕй нӕй ӕхсӕвы бынӕттӕ. Ацы адӕмӕн ног ахуыры аз ӕрбалӕудимӕ мах дӕр министрады номӕй кӕнӕм зӕрдӕбын арфӕ сӕ зын ӕмӕ арфӕйаг куысты тыххӕй. Уӕлдай бузныг сын зӕгъӕм, ацы фарстмӕ ӕнӕмӕты цӕстӕй кӕй нӕ акастысты, кӕй йын ӕмбарынц йӕ ахадындзинад.